un parell de lapis, magres com de xots, avançaven sur le cos, ensejant de rossegar lo que posava entre los peus. E amb aquell secado hi havia pas gran causa a xapar. Segur que si la pluja se fazia esperar longtemps, seria difícil, tan plan eren espessos com d'arrencados, podiam passar là plalenc. Per miracle? E gràcies als miracles? No? Oh, e bé, aveți tort, Denamunt d'un murel, vengueron un prado esplendido, tutto verdo, grande e pas plalenc. Se fotteron a correr como de lapid, en un oclignado y fugueron. Hagueron du mal a lo creer. Un herbo grasso, perfumado, dulce, buono, cracante, gustoso. N'hi havia tant que n'han pas pogut beire lo cap. N'han mangero, n'han xapero, tant qu'han pogut. Tant que en qualque jour de vengueron plat grasset. E què fan dus lapis qu'han plat xapat? Pardi, copuleron tant que pogueron. Han fai de pitxon a tiro la rigó. E de pitxon que ero planourits. E què fan los lapis? Planourits a 3 meses? E com esos parents copuleron. Lo paradis. Tan plan que en qualque temps hi havia de lapis per tot. Aquò duret un temps, fins qu'un lapis mai degordit que les autres se diet «Avets vist? D'aquello grande pradairo n'avem menjat presque la meitat?» «Mo te'n fazes pas, és gran lo camp», li digueron. Ma aquel lapin degordit respondet «Nos cal mal fisar. Quand haurem tot xapat, anem crevar, car l'entorn hi apareix que puso. Amics, nos cal pas tant copular. Si continuem a tal, serà la catastrophe. Anem explicar a de lapis planourits e vigorós que cal pas copular. Per escontar. No fasqueron de pitxut de molonats. E l'herbo vito fai devenguet raro. En 3 cops se trobèrent sus un sol pelut com un terrain de basquet. Pecaire. És plat trist, Ma creveron totes. Qu'en pensatz vosaltres? Qu'eron un poc cun aquells lapis. Oh, i ho trobés. Ma pensas pas que facem lo mateix nosaltres, amb nostre planeta, que si en tren de les cagassar?